que nadie te puede Yo le iba a estar a comadre. Ya. Te mandó saludos, por cierto. Gracias. Me encantan tamales. A veces ya le mando fuego porque tú no estás interesado que ella me dice. Oye, mandan a los tacos. Acuérdate que quedamos en algo, Francisco. Acuérdate que quedamos en algo, papacito. ¿Qué?
otras carreteras por aquí. No, esta es la única. Hay senderos que pasan por barrancos y por la montaña sur, pero esta es la única carretera. La cabaña está como a 1 kilómetro. Servicio telefónico. Aquí arriba no. Eso, tal vez. Vamos a asegurar el camino a 150 metros. Clay, Luisi, tomen el costado oriente de la carretera. Ridley, Essington, ustedes tomen el costado occidente. Vamos a flanquearlo. Ármense. Oye, dame uno de esos. Oye. Mira, yo lo conozco, déjame hablar con él. El que no haya metido todas las cosas con las últimas 24 horas no será más abastecido. Mejor cállate, ya lo que te dije. Fernando, ¿Por qué eres así que tú lo dejas aquí? Según tú te haces, que dices que no eres, tú eres muy por las cosas, pero ¿por qué siempre me haces esto? Dejas el vaso, dejas la taza. Si traes un vaso para acá, ya no lo otro, porque ese vaso se queda acá por lo menos unos 15 días. Mira, es cochino, pero no procuro. Hice un caso, un plato, ya vale. Ahí se queda. 3, 4 días. Ah, pero eso sí. Ya me dijiste en una ocasión. Un cochino por otro día. Voy a agarrar el plato. ¿Qué me dijiste tú? Ese cochino por otro día. Te voy a agarrar en la jugada. Mira, ahorita. Todo el tiempo. Castillo está roto. Que me traiga otro vaso. ¿Qué rayos es eso? Sí, hay huellas allá afuera. Revisadas.
Hola, Rey. ¿Cómo te fue? No conoces. ¿Los bailaron? ¿Bailan? ¿Fueron a jugar? ¿Ya hice la canción? ¿Cuándo es? Ahí. Papi, Hey. Yo ahorita lo que voy a hacer es pero ya voy a presentarla a un día después. Los días son obligatorios. ¿Sabes qué? El lunes no más. Para nadie. Y de hecho los números van con el tren. de todas maneras no es descanso. Por eso yo quisiera tener
llévatelo. ¿Para cuándo piensas? Pasado. ¿Vienes? Si no, pues ya vemos el viernes a ver qué tal. Sí, lo que quiero decir es que la semana, porque es lo mejor. Sí, vamos a buscar aquí un día, para no faltarle. Mira, un día completamente descansa y venir. Un día no. Y un día, el día que no me pide Carolina, que está la más lejos, ese día yo descanso. De casa, de la mano. Pero bueno, lo pudiera yo pedirle el favor a Miguel. Ese día de hoy, a las 7:15 de iglesia. ¿Se Brian? Sí, no hay mucho. Oye, a mí sí. No, pero mira, puede ser, ese día lo reparto no lo puede hacer Brian. ¿Qué casi tenemos que hacer? ¡Órale! Te vas a subir ahí. Entonces, ¿cómo ves? No, pues ustedes sí, a ver, ustedes siempre han descansado un día. Un día. Yo no he descansado. Vete a los hoyos,